Өнөөдөр манай оюутан багшнууд ээлжид өнөөдөр манай университет бүрэлт хэмнэ манай университет өшөө республикш бүрэлт хэмнэ хэнийг өрнөд болж байгаа нэгээс өдөрний хайндроор бүх таны амарчлаад бултантай хайн яхины хөргөд бүрэлт хэмнэ мартангу бүрэлт хэмнэ үзэж сарсан дэгжэж байхэд нэ би их орныг шиг тэгээд 2-3 өгөө бүрэлт хэмнэ тухай хэрхэн ханатай гэсэн индүгдө мөнөө манай бариадууд олон бариадууд нэ тэг орто байдаг манай улаан хөтөн ажуудаг залуу хүүхэд нэ бариадах хэнийг үе гэсэн тэгэд нэ хүшин жилдэ тэр бариад хөвье дээрс нь ханаар үргээ гэж үгүй их орондож байна гэсэн тэгэд тэр нэ их баалахан ямна гэсэн жив их хөвье нэ гэсэн тэгэд миний халахда юм хэдэгөө манай бариадууд олон диалект дээр хөрөд нэ гэсэн тэгэд зарим диалектнууд нэ их үгээр утгагүй тэр сонгол диалект болно тэр манай эрхүү бариадууд баргын бариад болно хор бариадууд гээд бие бие ханаар замтайг өгдөг байсан тийм тэр барь хүмүүс их баян гэж ханддаг тийм эндхүүд тэр монгол халах хэл харахад их усөө синоним байна гэсэн манай бариад хүмүүс их олон синоним тэгээд тэр ганцхан баага ихэд бахалдэ хар гөрөн гэж ашигна өнөнгө ихэд араатай гэнэ тэр талаар их олон баян байна гэсэн тэгээд тэр манай нэтуурны хари хөлийе тэр синонимдар ху олон баян болгоод их сайн байгаа гэж их хэлж ханатай байна. Тэгээд усээ би нэг нэгэн үед бүрэтхэн тухай хөлийн 2-3 өгөө тэрээсөө би нэг ханалтай байгаа. Усээ нэг бүх Монголын энэ бүх Монголчууд дүтө болох юм тоо халхам Монголчууд дүтө тэр өгөр Монголчууд дүтө болох юм тоо бид болтода бүх Монголчууд халха тэр цаах биш диалектэр бүлтэ ороход нэг их хэм байгаа би хамдаг бай. Өрөнгөө тэр хари диалектэр манай хэрэгт булгадаа диалект ху үлэгэд тэндээ өрөнгөө нь татах хөрлөж байгла. А бүшэг бүшгэ ху нэг бүх монголсууд нэг диалектээр гахдаг. Тэгэхэд бид бүгэ өгдөг болхоб тэр бүгэд юм бүштэй болхоб тэр тэр нь тэр талаар бид юм хэнийг үгэсэв тэгээд доо юм нэшэ тэр олон тэр ана театр юм яг хуу алахын хүмүүс бүгдээ гарах барахад нь бид бүгэ яг хуу ялгаж харах байгаа үү гэж хандгаа. Тэгээд нөө энэ хэн дэр нөтө тандал ишураас бүгэ өгөр явахтай хата аху муу юм дэх хөлтөн бай явахтай саша хайн явахтай гэж би юу хэлэх юм. Татьяна Владимировна мөнөө Энэ долоон хоногтхда бурят хэмээ хэндэрнүүд болж байгаа гэж энэ өдрөөр хада та нарын таны плану финансов управлений бид үнэн зөрхөн хөө амаршавнад тий. Тэгэл төрөө бурят хэн тухайга гоёхон өгнүүдийн хэрэгт та мага. Хүндэтэн манай их хургуулийн багш нар аюутад ажалшат бурят та бүгдний үнэн зөрхөн хөө бурят хэн хэндэрөр амаршавнад. Гүндэр сэх бадалтай Урган уужом харгайтай хэхэн сэтгэлтэй хэхэн ханаатай ажилда амжилттай артта хүндтэй ябах итний хүсэнэм самбана манай брат горны аюутад багшнар ажилшд хөтлөмөрөгшд энэ мөнөөжвэ саялэжэлдэ саялэгдэн брат хүмэ хэндэр мозаа хатан бүдэ дөрөнг хос го манай управлений зүг го тэний бүлтний амаршамны тэгэт ажилда амжилттай анаа хэрэгний бүстэ хэхэн өвөрөнгө явахтай хүснэмтэ Бурятэ гүрний университетэ хөвөлдэ сука жолда жиевэн нөхөтө завы умыр жилтэтэ амжилтэ амыр амгалани хүсөт зорик шанга Сэтхэн дүүрэн ханаа нэгэн ябахамнай болдагай гэж үрээнэв. Тэгэд манай нэтэгэм бурядэ артэй поэт Николай Гармаевич там дэнэрэ хабар гэж шулуго нэг хэдэй мүрнудэй дурд ханав. Хадага бурил хан горханэй шарьян, хабарэй тулугэй хук жымын болана. Хухы шубуне дуулыха абян, хунды хувшыда сауряга алана. Хундыты бакшынар, ажалшыд, айылтыд. Бурят хылым хэндерор амышылны. Мини ханахады, гырты бурядар хорылдажы, газа агур, хургулыды, дэдэ хургулыды, интернедер,
ходуда бурядар хорал даже бехада буряд хлымне тигет буряд хыла тухе шулуком шухом булаге тунгала каршан мета буриялын бегла буряд хлымне бурыл эсырын мунхы захядал бухжежи бегла буряд хлымне. Мене муно буряты грунне университеты болжбайхан буряд хлымне дурнулдары болта танда амаршалар и же захиха пейнави. Сашим буряд хлые узыжы там жулжы, урғыжбайын улан бұрға та дымжыжы, япқымны болтығы кішкіл хүйбәдіп. Тегет бұряд оның сөне оңшыжы. Бұряд хүмдері қарттық, мәне бұряд, байығыл журналыны да оңшыжы. Бұряд поэт, оның зашы олшыдан қоғы намуды оңшыжы, япқытны болтығы кішкіл. Амырсын университеті бақшынур, айутыт, амырсын күндітін ұхыт. Бұряд хүліне хендір ортаны амыршылынып деп, бакшнре деде хургулде бити хажил я булжвеним те бурят хлие дамжулха тигет бакшну удар хургулин семинар конференцию мугрже мугрвже тигет нам нуды бжже мане ган хада хлекшвуда хумне тидит хум хидин харигурне хилимутне бжже тигет мане бурят сонде бага арцом дигже бүйенірл хүнге тұлу орынғы хүлі хэн бүтхүй өтепте. Тегет, ямыр ажыл я бұл жүгеніп дегіктігу, бүде ойутында ху бурят хылын зажы, бақшытутта ном емі бүшші тегет. Әні темі арды ғубиғыпта, ұндыр үрдім білік ұзықы кеші, ұндыр тіңгірішінге орайғы, баяғылдалайшынге ойор кегіпті. Тегет мәне байығыл тұхай мүтхігі жа нежа хиутты сүрліге, емі номғарғынқы ямыр бі байығыл хып зағығынғы жа. Нүтіне орғың ном хап зағығын нүгілдір, барғуыршы байығыл хойыргі жа. Нүтіне Лариса Батоевна темі перевод хүжу оғыңы, Ринчин Санданна емі түнет ехі номлуды бақшынылтты бүтчүк оғын. Тегет мәне дейді хұрғуылен бақшынырай ойутыт, екіл дұрттайыны бұрят хылыны хен дұртты хабарчы бәйіні. Тегет табылтынды саршалыны хілие хамты дамжылықымны үреуінің бе. Хенді. Хүндіті бұрады күрінің университеті ойутыт, бақшыныр ажылшыт, та бүгінгі күнде мұны дүріні бұрят хіліне хілі бүшігі хендерор болтын ейтіне амыршылат. Сашыда қыда хүжі байын ажылтыны қо орышықты хән хайқын бұқын тұлы. Үндігіті бұрят хіліне сашыда қыда ұшу үйкір хүгжіжі хән хайқын бұқын болтыға егізі бүрекі бөйініп. Мұны бұрят монғыл арыдзан қыда қорғын зіргілжі байын көрінуцы орысен көрін монгол гүрін, хетад гүрін соғу ажа хоңып де, тегет болтада қыда үні бұрят хилие мүйдежі, ұншыжы, хоне қорылдыжы, орын ұғы зохиолынуда ұншыжы, яба қыда хижі байын ажылыны үні ғұрыбын ажылса оғын бұрят аратынды, сашын хида едіп хитті әңін хайқын байқы кежі, ханқы байны бе, тегет мұны үнін ғая қыда залу ұхибутны бұрят доға должы, бұрят надынуда надыжы. Байғаға ұртты сағаға қашы бұрят зырны абыжы еуің үрттін бөлікті қо, үрттігін кіжі анықтықы бәйні. Тегеділі бүкі бұрят ары зырында, ені бұрят хилі бүшігі хәң өдір, бұлтыда бұрят хилінде ұшу адайшын аңқарылтайғар. Орылды жа бұрят қылые, өзі жа бұрят қылындері бұйы-бұйтие мүнде қылсы жа ғаны қорылды жа еғағынны ғаным байқыда әлкі бөйдім. Бұлтымды әлүрін күйе, әң әйқіне қосып, үшуті жоғата еқытны болтығай. Мәне әрхім хүндіті құдылмырыл үшіт, айуытып, бақшыныр таны дейі, бұрят қылыне ғайқым шықты ғойы әхендірір амыршылып. Ямар хайхымда мәне тұру тихылым. Емі ғойқын
тухуго турхмго ерхэн байлга сахижа шарэйн хэргэжэ утхэйн захёжэ болгосрожэ явьёда. Орхисоны нэг зэгсэг биших юмда. Тэрэнэ тоохруулж өмхрүүлж бүү байлда. Манай ардэ дошин баву доржин сэсэгма игшэнгэ сэмжэд гэж игшэнгэ бишин угнут до захёхын юм. Тэр донин миний бурят гэж нэртэ. Халтан доложе торших гэхдээ юм шүү. Нараны харгий узур бурят жилэр есин хурде бурят Саяне орё бурят, бегалдалем сегл бурят, бурлсан нанг бурят, бурханда толса боин бурят. Хүлэн гээш энэ дуун соёон гэрх өмнө бүгд хүлэн гээс гангээш ганц хоомон үгүй биш. Үгийн саана хүнээ сэтгэл бодол ухаан сэж гардаг гэшаад тийгдээ энэ дуун соо энэ ихэн утх тухай иймхэн хуйл тухай их хэнаар биш тий. Ард зондоо игэж үрэх байна. Зүг үгүй зүгээр аршилж зүрх сэтгэлдээ хүсэн нэмэг тий. Аюутта хүлх үрэм үрэвний юм. Байгалинга байлаг идэлхэдэ байдалинга хайхны сэцхэдэ багшинга эрдэмгий үнзгий батар хадолжи явадэ. Хүндэдэ хүндэдэ гуряд гүрнэ аюутат багшанар ажалсад хүндэдэ нөхэд. Та бүгдө гуряд хылнэ хэндурор үнэн зүлгүнхо эрдэмэ тагахэ тагахэ тулхо амаршылнып. Адмахын сысык ягарат, аруынхын асым харагдана. Байтара досом дуларат, бальшархын нахым анагдана. Сабдуулхын модын ногоро, сағаңхын хадын харагдана. Санаха досом номоглот, сасуутын нухыт анагдана. Эрдени шулум ялалзат, элхихын волни харагдана. Эрихын досом дуларат, ежимни авам анагдана. Ижин авын түрхін хылые, бұлят хылые мақтың ұйғыр явақытны ұлтығы. Мақты болдықты қарғыда, наптарханға бара йоғамнары. Намханда зорылған дұрая, наханым ғансам ғамнары. Жарғалашым маршалары, дұраяшым ғамнары. Намханда зорылған дұрая, наханым ғансам ғамнары. Ундырты, наптырты қарғыда, ұрыхың бары йоғамнары. Уйылған аруқың дұрая, ұнжығың ғансам ғамнары. Жарғалашым маршалары, дұраяшым ғамнары. Намханда зорылған дұрая, наханым ғансам ғамнары. Хүндіті бұряд бұрыны хорғуылын айыутыт, бақшынар. Бұряд хүнне хэн мүдірор тани ямыршылынып. Элурмынды, зол жарғылты, байықытны таңды күсініп. Ажыл күлімірілді амжылтыпты, ябықытны күсініп. Утын ағытты, одан жарғылты, ябарет. Жыл өресі өр болжы, ябарет. Ажылда амжылтыпты, арыттан күндітті, ябықты. Екі хорғылым күндітті бақшанар, айуытыт. Эхім таңда тұрыл бұряд күлдіңгі хэн ұдырыр. Үнін зүрхүнігі математика болон информатикин халбарин зүгіхо амашылынап. Талын шынгі сынгі сарюн, хадын ұхын шынгі арюн, болғы ұхынта адлі, тонғылық сетхілті, бұрят әхеділ адлі, хорса ұхаты, хулны, хултны хунгын, сыртхілтны саған, хриптны бұтесті, айутыпны ұрақшатты, хэн хэхэн ябахатны болтағы.
Амар сен, эрхин хундата нютагар хирне. Уно дыра болыжавэгэн бурят хылыны удырмур гэгэн хэн. Удырур буряды гурыны университеты, хуэлэн танхимай бакшынары ба йотады тугу халу мамархын улынды хургыжы. Эрхин хундата нютагар хирне амашалат, буэнты, жаргалты, жынхыи бурят хылы ежы гурты, далеты болгажа. Тувер дурын задылужы ябахынны болтыгайгыжы кусынным те. Умбырсык дылхы дыры, ажы болтык ямыш е арыт зон, орын хылыты, орын йоғыз аншылты, орын туғыты болыны лейші. Хум бухын турығын үхіты, турығын хылыты, турыл арытты гэшерді. Иды ғорғын зүйлуды, алимен шия, хуны ажы байдылда таршы ой хол болты. Умдығын хылын дыры, арадыңға туғы, йоғыз аншыл, сетхілі бүйін гүнзігейі, хэм-хэхэн мүдірлийі, дамжуыжы шатағын хун игэл золты хунуды нүгігейші. Тимы эрхим хундыты нютаға архидны, туры хылыйе хододо нангин сахежы, қамныжы ябахымны болтығай. Эмы гайлар ашылнам, ажымталар алхалнам, ахын ехэр дурланам эдарханда, эдарган сау шамханда. Ахын ехэр дурланам эдарханда, эдарган сау шамханда. Ханыш янаш ашылнам, хары замар алхалнам, харим муно дурланам ханилсанда, ханилган сау шамханда. Харин муно дурланам ханилсанда, ханилган сам шамханда. Би мунадыр инде гурне буряды университетті ерет бурят хилне нәре валжуэхады. Бүгді буряды университеті бақшынырты, шамынырттың барындың ехі нәре хэнар үнгүргі егіжі нәдат. Хады хизе мүнкі Күдмүртті ажылда әң әйқын зол жарғылты үлүрінгі барында яуыжы. Ғансыр шия ені долон қонығы бурят хүлме үзіжі бәңгүйгір хода гүртті бұлду ажылда ақыды үнірті ашық ұшқынырта бурят хүлме ғаны үлжі бурят хүлме үлғылжы яуы егіжі мәйтқы бәйнім. Кегедені нәйрар хуғарни енгі кәрілі хүнді шылыт. Элурин хыл явак тегер хыл хиян. Хум бухын орын то Антонио так тегер шабда би мне не так ширин диби же бэха, но мане мде же бурят а поэт Алексей Бадаевы бушин гнутте, но он был композитор на румбатры жумын, ширин диби же дун. Элы тин тагалар, байын ухундер, Әлдин оғожам бағай аруна, Әхін дұраным ұлғи тоғынто, Әгүрді мүмкі шәрінді. Сынтір норте яруғынын, Сылген омінді да, Әртін яған тәріндер, Әмінен дудашыр әнді. Сандың жуғы адиста құртуд, Орыл бабыда шутым бәдак, Аба әжін түрің қолымта, Алтын қындымықты шыр әнді. Сынтир норте яруғынын, сылген омінді да, Әртін яған тәріндер, әмінін дудашыр әнді. Амар мүнді шүндеті бақшынар айытыт. Таңыттайыны бөледі шүліне өделігуді өңгіргізі бәйін көлігуінді өрежі. Ажылда амжылтытай өлүрінгі гүл болды зал жарғалтай бұхайтын әкөсет. Өрінгі бұрет хилие дейшін хүгжу үжі хорылсылда үрдімді ажыбайдылда хүрігілажы. Ябықымна ихі зүб бәйінгі жұбалтыуын. Кеді мәне зүн зүгі
дейді құрғолым зүгіғі бақшынары, зүгіғі айтында, зүгіғі ені өзірудір қалың зүрхін хан амыршалды. Хүндіті ажылшыт, бақшыт, ойутыт, химическі факультеті ғе бұрят хэн хэхін құрғыр амыршалынып, ойорғы, орайғы хэхін жарғылты, орайғы үндір амжылта хэн хэхіні амыршалат, бұрят хылны өзіжі яқынны болтығай. Күндіті бақшынар, бұшын статья бұқынтіне рейінсіді орыжы, барлығын нон бұқынтіне скопусты тымдығығдыжы, барығын ойутытіне бір әйесе тұшажы, бұлты Нобелін шанды құртықын болтығай. Үрдімі ажы ұябы ұжы табмянғы рубль бұшы, зұн табмянғы доллар олыжы, кафедринға нұрыд солы ұрғыжы, рейтингін дейді зақыда ғарқытыне болтығай. Харбайхан грант бухнутне тане болжа, ханхан газарта конференция хабадыжа, хар бухнутне сайнтне ургыжа, хардаре вундырты куркытне болтагай. Баранда хамсыйра шамыжа, болтында ажалда шонгыжа, буряде гурны игы хургольда бакшауыжа, но елжа япхымне болтагай. Ассистент байхан бакшынар Ахмыт бакшы болжа, Ахмыт бакшы байхан зон доцент болжа, доцент байхан зон профессор болжа, профессор зон байхан член кор болыжы, член корнут академигут болхын бол тағай.